tuai beibe, keleume sam rau lu ze, Isaiame rang tuame sam, Mikame ne rangme sam, Ezekielme ne Isaiame ne rangme sam ramme, chî ntu lu kau, misongga ze Jerusalem pung ringduibe kau ramme. Apau, Hera ne Isaiame ne seu rang ai de lei, Hera ne wangkeu chene aseu lu se lei, aseu se lei, aseu se lei, Mikame ne rang ai, aseu rang ai ze, ngie ne lui tew ze wangkeu se lei, leusang ka'nchi pe da wang ai se lei, aseube, rang tuakeu bambe, leusi tei dui dibe kau. Pharisaime, Sadusime, leusi chi kamime ramme, kemeume gu leusi tei dui lu pei bam bau, Jerusalem kesie hingde, chî chuk lu ze, Hera gu hingde chî chuk lu ze, Jerusalem lu tei sak ze, ling ze bam bau bam dage, pa wang ai dezai na, pa chu nchâ lai ze, aize de lei, aize Hera de lei, Hera na Tingwang Jisu Khrista, kedeiperei wangkeu lei kaseube, Bible ge, a kemeume gu leusi ram ge lu aibe ze, a pau peu ra leu de, kaseube ze, penui rum mi ra leu ze guai, ze pa, zu gu tei se lei, Jerusalem ge kelo ge. Kane, mâ du chî mak. Aize Hera na deibe chî mak. Hemui pei dege mâ gu pechu nchâ mak ge tewcha ra hang, mi sung peibe kau lu ne, a dage pui ge, na leu ta lei ze lei. Jerusalem sam da lei, rembe chi bam ze. Jerusalem ge, kemeume gu leusi chî nchu chibe ramme pui kat. Wang wang ge pechu nchâ lai ze. Herui ne da ze, ai du run mei ze penui sui ze, la leu nai ge. Hemui, la leu gum ze. Mbeu chi bam lu du, peneu punggui, be lu ze. Perasi lu nai du kega, la leu lei ze. Mbeu chi bam a ba bam la leu lei su peneu bam ting a kane du. Ziemmename ning chi ra hang ziegene pa chi ze siang ai de lei. Tingwang ne sap kaibe tak a, kedei ge Jerusalem, kedeiperei ringgang ge, Hera na wangkeu ra hangge, keleume suage rangtuâ gai dibe ze. Tinggîm menai Jerusalem bau pa na siap tew ze, tinggîm gu rasam kedei mena hangge, cha hat ze, hegui rim ku ra hangge, pa hegui ze wangkeu ku lei ze lei. Aia Mari le na, deme, Joseph pe na deme, kau Hera na la, aseube, penui dage nchum telum, ngau lakbe bam di lei sui. Dega pa mbeu chi bam siang ai lu ze, pa Jerusalem ge pa siang ai rabe, pa lungpum kai rabe, nda hangge, chige tew ai lu, pa te lei sui. Aize Jerusalem da ki gu kai blo ge, tatei ge zuame, rangkâng hiang lu pa, chi kau blo ge, chipau mai ne pechu tew ze ra hangge, Jerusalem rakeng ramme, pechu hi pa kai di de lei. Chigum ze pa pelung leube bam di lei. Chibe ziegene pa pelung leube pera tabe, pelung siai dibe ze, pelung siai dibe tak ze, ya seube dui lei, kaseube liage, mbeu chi bam ge, pa tew kau lei, ze lei, Jerusalem dage. I ne lungpum di zai na seube dui kau lei, kaseube lia, pa tew chibe tak ze, Jerusalem ge, mbeu chi bam sam da ze, pa tew de lei, ze lei. Mbeu chi lei ze, peneu bam zame chi bam ma ting a leu lei sui. Lei gu, pangkang keu zai dege, chuna, nchi mak pe ting gei da dege, aseu gu de lei ni. Peneu bam ting a pe chi bam kau lei, da ne leu du, pangkang keu zai dege, seu lau lei nung, gu gu, guai. Na pe chi nchi mak pe ting gei da dege, aseu gu zai de. Hera ne ning ai tak ka, Hera sam a rau chang ma lei. Kaneu du kutewbe ze, pe chi ga dage, peneu bam ta pe chi nchi gu gai. Jerusalem ge keneume, leusi chi kandingme bam dage, pe su gu ring kau gai ge seu gum ze, peneu bam ta pe chi nchi gu gai ge tane, pe chi ga da siang ai lei lu. Na nchi mak pe ting lei dadege, hai kedai ze, kau tewbe lam ngai ze, ge mei ze pe ziemmename pau ze, sina, mâ heki suibe mak bam lei. Aiza, Bible ga rau chang mak lei, kaneu du, mi lung gene mi ning aibe ge, pe su na pa kaibe bam, pe su kuaibe ze pa kedei perei wangkeu ra sang kau. Perei lung heli pa chi la, ngum mi chi la, kedei perei mei zai pum se kechi kedi tew neibe ziegene, pe dage chu lu tau lak ta di leu se du, pa kedei perei ge tinggîm rasam, kai keu ai ze, kedei rim du lu rabe ta pum pa kai rabe za, Jerusalem gene wangkeu bam chang ai dadege. Pa du, sau zet kai ra hang a, nzabi di lei kanggiabe, ning te si ai ga bam di la leu lei, hebe mi dage ning tau bam lei. Kedeiperei mei zai pum sie ne ning di dadege, penui zu ning wangchang mak la leu de lei sui. Hera na wangtewbe za penui â, heguang tui tui ze peichap, Hera Tingwang peichap kai lu ze, heguang peichap kai lu lungkeu ra hangge ning ai di la leu de lei sui. Herui ting â mak lei da. Hera ne penui dage peibe ting â mak lei dadege, mâ ning chu ka, mâ ning chu la ke kedeiperei mei zai pum sie, ne runne penui kaning dadege, mâ du ning wangchang mak ra di la leu runne, ze, na herui ting â mak lei da, penui hangge lu tau la gabe ting hangge bam di dage, penui dage ning wangchang mak la leu lei, zebe, pa chi na, pe kibaume dage, pechume pe kibau, pa lam tuai kibau ge ze, chei na gu bai ke dai ne, sau ze kai mak ze. Mbeu chi bam ge bo kasibe bo dai ra, bo kedai lei, ze zung leu ge. Tesiang kaibe, mbeu bam ge, pe bo kasi, bobe gum ze, mui pung ne dui bo chu ze zu lau, ze mui ze lau. Tesiang kai dibe mbeu bam ge bo kasibe bo gum ze, nangnui mui pung dui, nangnui bo bo su dai zu lau, sebe ze, leu ge cheu kedai lei sui. Mbeu chi bam ge bo dai lei leu sui, na bo dai la su dei pei ge mbeu chi bam ge me. Isua ne siang ai lu ga sai tam di kau lei sui. Bo ta lu siang ai mai a sai di la lei kau lei sui. Lei se du, chai lu mak ge, bo pa dai ra hangge Hera ne tew dai di de lei. Chigum ze Israelme hangge, kamai mak lu lu nai kak mai a, namai ge pambia ta kai lei se du, Israelme ting hangge, pa ta kai dai lei, pa ta kai dai lei kacheube, namai lu rehei kang sai si bam rei dai lu lei kacheube ze, tingkat ka pa tei dai ra hangge bam di da ze, pa pau sam ze pa, sawai kedai, rang ai kedai. Pechî chi mak pe ting ge lei dadege, kacheube sam kie ze, chige ze mâ pelane pelung ge, kedei, delei ba Bible ge rau kam mak lei, kane du pelung ki ge, ning aibe ge, pa sau ze mak ze, mbeu chi bam ze, siang ai lei sa dibe gu bo pa kedaibe ze, Israelme hangge, nai kam mak lu nai ka kai lei pie dai lei kacheube menai, chipau tui rau kai dege, pa du sau ze kai mak ge, pechu pa nam tuai bam, pechu me pa bam, Israelme ne, Judame ne, pechu gui ze, anui ne mâ du ra hei chi mak bam ku lei. Kanu Abrahamme ne, Hera du nei ziegene, Hera tinggîm menai kedei, pa na sep tew ze, kedeirei gene tinggîm tâtew lu ze, tinggîm gu sam chi kam lu ze, chi lu ze, anui kechaibe mai tinggîm tat ra hangge, Hera du anui du si gai ra, anui du ketei gai ra, wangkeu lau ze, pa nei ziegene, pa wangkeu ra hangge keneibe dage sam hat kai lei. Tinggîm gu pa na sep tew ze namai kedeirei gene tinggîm tâtew lu ze, pa ne Hera sam ne anui du ketei gai lei. Tinggîm pi ze anui tâtew ta lau, lung sa lau, de lei. Kedeirei ge kai kam de lei. Kedeirei ge kai kam kan de lei. Kedeirei ge nang kehungbe tâtewbe ze achu hung gai da, nggiai da, achu nggiai da, kareume dage ngkia mei gai, achu ngkia mei gai da, tewsa ra gam du ki du peitew pei sa gai ze, achu peitew pei sa kai da, pe paî ra ma mam pei ze, a paî hang pei ai de lei. Tinggîm pi ze tinggîmme ne anui a gui bam ta lau. Kedei ge kai dei nui. Kedeirei gene tew pe hang gai de ze aize, tinggîm gu information aize pei ku lei ni. Aigene pi lu, tinggîm tat rabe tak anui chi lu ze, kechai chai mai ge. Anui lung ge pe bai le gu, lui ze anui chi kam lu ze, tew lu ze, kechai mai tinggîm tat ra hangge herui a. Mai pau pum da kedei perei ge hei ai da, leu chu herui pum chu kedai pum ze, tinggîm tat ra hangge, a pau Bible ne pei lu ze anui, teleu ra anui pum teleu ra, ne teleu gai ku lei. Aize anui pum ze herui lung mai ra ki lei, kacheu lei. Herui lung be ki i be pe ge sangnam na, kanggiabe tingkai gui bam nung. Hebe ze, herui lung be ki, anui pum ze, Hera gu herui bam ze, i di sai na, kanggiabe ne sa dau lak pe ku dei sui. Hello, hebe ze, herui pe dage bam ram ne, Hera sam kie ze tei lu ze, teleu ai di kau de lei, ku pa kai di kau ram lei. Anui pum ze herui lung gai rabe ki de lei, de lei. Apau ki de i di sai na, lungsang di sai na, nchi di sai na, kanggiabe bam di sai na, kehungbe bam di sai na. Misongga, pelui ga anui dagene tewpa ra hangge lamui de lei, de lei. Lei du, pi lu, chi lu ze, anui dage tew ai mak di sai na, Hera sam pi lu ze, chi ai run mak ze, pa, Hera sam lui ze anui tacheu ze tewpa lume chang ra lei, de lei. Hera pa tacheu tew lume chang ra lei, de lei, pa tatew ra hangge. Chi ai run na anui tinggîm ta ra lei lei. Hera sam lui ze anai tâtew ze tew pa mak zai na, dau la lei, de lei. Tinggîm ta ku mei lui, hebe, chi la lei ze na, chi la ting, ting ta la lei ze. Ai, ta ku lei. Acheube bam mak kai na. Lumi ta lu, lu ge, nang wang rai mei mai. Wang rai de, sa wang rai de, sa ku puya wang rai de, kau. Chim de wang lau, ni sa. A chi lang chi kau de sui. Wang le wang rai chi lak de sui, mi kau de sui. Wang lau mei ze, mi lu ta sing mak chi zai na. Chigumbe tinggîm ta mai tam ra ba ni za ke chi ma bam di zai na, wang chang lak lei, de lei. Awang kum leine, Hera ram wang ra mak lei, de lei. Apeu ning tei runne wang lei, de lei. Apeu ning ma ai de dei sui. Apau ta ze pelo ni za ke tew wang chang ra di dei sui. Lei du, tew wang ka ze sang ma kedeirei gene pau bai be lui lung ze lung ra hangge, anui a ning hung sang ani lei. Tew chi lak pa hang. Anui a ning ani lei, kane tew seu ka sang ku lei bai be le. Hega rua, peu rua sona. Ga de, lu la de, nang gia pei ni a lei, kie ba, seu ni lei. Hangleu tew a hang, tingmui ra rua peu rua keleu rua sona, kilung zei temi kai, lu bam ba lu, temi lei, mi pang bang ge. Mi lungsui ne, lungriki puibe lungsui. Kaduai peu ne, mi du zai rua bei de, rua sui rua rua da ma, tinggîm tat ta ze kung hangge lu ning ai ni. Apeu ka'nchâ gu guang kam pung mi lei, ra seu lei, kane ma pung mung ba rang ai lei ka kau. Tinggîm tat du sang lei, tu kau. Hera ’nchâ lei, rang ai bei zang tew kau, mung ba ning ai lei nung seu. Hung lei, nung seu lei lei ka kau ni. Hera peu ’nchâ lei, gu guang kam pung mi lei da da ne. Guang kam pung sia sia, tat de cha lei, nung seu kau. Ya ra sam zang mi zang lu mak lei sui, sa ka da ka ni lei sui. Peu teme ne, du pung ma lei be ge, kenei ai lu lei du dau lei, ze lei. Kenei ai du dau lei. Baptist tew be ne, mi nang ai ze, i tew tew ze gu sui ru nui, sua, hebi di gu. Ni sua na i ning pat pat pe, i ne ru ke ke pat pe gu sui ru lu ma. Nang gu ning pa za sai sui lau, pa sai sui lau ze sang. Nang mei sa ma, i ne pa sai sui lei, lei ma pa da. Revival be lu se lu ke da ru, mi za lei, mi za lei, gu chi mak pe la, pe ru bam lei. Nega, nui ze, ning ni, ne ning ra, namai, ama nui a ga luai de lei lei. A luai mak sai na, mbeu chi bam ge siang gai gum ze, anui dage siang gai lu lei ra ne. Anui Tingwang sang mai ne, anui dage, keringbe kak ge. Anui ringbe ting ge, Hera tâtew ra hangge, anui lung leine lei pat ze Hera tâ ze tew le mak sai na. Chai di mai, ba lu Hera tâtew lau, tewbe da ka ba lu ge, mui wang tâtew nang mak lei, de lei. Kane ma mui wang ze Hera tâtew ra hangge, ka, ka, ka lei. Ra tewbe bi ze ra kai zene, i ne tâtew lei, tew mi zei lau, ram chi, ram ka lu i zai ne, Hera tâtew ra ne ra dage hek ka. Mi pum sai be lu, mi ranchi be lu, mi ranchi be lu, mi sa chi be lu, mi muki ngai chi be lu ge, Hera tâ i ge tew ra ku lei, de lei. Mak chi zai na, anui ran ga be lu sene Hera tâ ge hat kai zu chi a, wangchang dai lak lei. Leu lei Hera chi lei ze, lum lei, lum lei, lum mak kau mak lei. Pe gi bam du Hera ne hei kak kai zai ze. Pe lungsing ze hei lei de ga ti Hera Jisu Khrista kanggia Hera peu dage. Chai ra ge nu lei te, te hei lia ke dai lei ba bam lei ze. A ka na du hai na du mak lei ze du. Leu du chi a haimena hang a, hei tu la ku lei. Mi ranchi be lu ge Hera tâ i ge tew ra, Hera gu ngua ra. Hera ne pe Tingwang sang mai zena, Jerusalem du siang ngai ni gum ze. Anui du du siang ngai de lei. Siang ngai ni mai sa, anui hamui, anui dage. Mi lungsui ze ’ngkei ku ta tu lei. Kedeirei ge na ringbe ting ge du, Hera gu lungpum wangchang ai di kau, pe dage pe suibe pa chi lak di kau. Pa tâtew ne pe ka runne pe zam tai ne, pechu pung sia di kau, pung tesui di kau du, pe ka du pa kau lei. Nui riame mi ma. Pe zam di sang di de ga, Hera sam ki ne rang ai lei. Hera zu nei mak sai na pe zam tai ne Hera gu peu du siam gu lei. Mi ’ndi di kau a. ’Mpuimi tei di de ga hela wang za ngau ra gum ze. Pui ki le mi keu ti sang za, pui mak mi ti sang di ga, hang za ngau ra di ze, aya la lei zai lu, beu tak pa ra mi sui, lu ning pa. A ze bam lei sui, ki le beu tak dai la sa. Aigum ze Christian tewbe ze anui tew ni ze tew ta mak sai na. Tew zie, tew ze, tew sia, kane sa teleu wang dai ngam lak tibe. Mi karunne mi heli ning ai seine, mi tatew ning ai seine. Sa ta du gu lau. Acheu ze, anui nung ai, acheu dage, acheu ta ti ta lei. Kang Tingwang a anui nung ai, acheu wang a lu ne nung ai mak lei. Chai mak tâne, nang teleu lu sa lu a Tingwang seu kau. Davidbe ne, Uriabe nam dage mâ ai lu changge. Hei, a wang Tingwang, a hangge pehî ga chera de mei. Lei. A su lu na ne ra pehî ga chera de mei. Ya hap ti kau. Ngam lei, ngam lei, Tingwang ne seu lei. Nang pum chai mak tâne, nang hangge pehî la lei. Nang pum chai de lei mak chai na, acheu lei. Chi ruage Davidbe heli dai gu lei. Bora dui paî ba lu, mi segia paî ba lu ze pei tembun lung ze, Davidbe lung li dai lei. Eu lei kedeiperei ga pa lung mau lung mei ni dage, Israelme gu temple la pa pe dagene, ta kedi ba kedeiperei ge pa tew lak ta de lei. Pa mau dibe ziegene. Lei du pa herui ring ra hangge pechu kelunbe pei dai lei ta lei Tingwang ne. Davidbe gu ketuabe Tingwang du lu tau lu be sui ge. Hera pechu lu ngai da dibe, Tingwang peu zai tew ge hung lau. Tingwang kanggiabe su ngai ba ga lei. Tingwang ziemmang du hungbe tam ning du lau lei pa. Mau ai lu ze, mei lu ze, pa gene, pechu lu ngai lei, pechu ge, ketuabe lei si ze, mui kat lau. Mâ mâ sa mâ su na ketuabe lei si kat lau ge, mi sui ge sam kat nia lei lau. Mi lungwang sam de nia lei ra dage. Davidbe pesuibe sam lu wai bam de, da wai ku lei si de. Tei du pa kedeiperei ge pengeu dibe, ziemmename, dage tew ra hangge pa wangchang lak ta de lei, lei. Temple la pa Jerusalem ge tew lak ta lei. Pa na, dagene Solomonbe ne tew de lei. Lei du, temple tew lei su du Solomon ba pe dage heli lai si lak ta lei de lei. Zang ngau zang ma, kane du, rasam si ram ne sai ge. Ne ze Bible gu du pa, Gentile peu ze pa sai lai di. Hera du chî mak kepeu ze Solomon ba, kedeiperei ge pengeu dibe, ka'nchingbe sa dau lakbe, kedeiperei ge Solomonbe kaningching du sa hei tew ku lei. Kanu Solomonbe pa, pe nâu kibe ziegene, pe nâume ning tew wang kam ra kai dege, pe ki lungkang ge Hera ne misongga ze lupat kai ze, Hera mak lu ka, Hera tew ze pe ki ga kaklum ze bam tew le ni ziegene, kau di de lei, tew lei. Heguang gu leisi ge, pie zene, Jerusalem heguang kaleibe rasam lamme, pie luage sige lam lei. Pa lei ze, tewsia ni ziegene, pe dage helei ze dai di cha lei, wangchang mak di cha lei. Aigum ze Jerusalem ge, ipau ting ge du, wangchang mak ze helei dai ze, tâtew dau lak ti ze, bam de lei. Chigum ze namai anui dage du, Hera dage, sapdi lui le mak sai na, namai samting teine ze, mi karunne mi tâtew ning zun, lu ze, anui sap ta le mak sai na. Pe suitewme kaningchingme, mâ ningchingme Davidbe gum kau mak sai na, anui dage ni pi kim kim si gene, tewsia ne ga, anui heli dai chi lakbe kaningchingme ga ma, heli dai gum kau lei. Kaduibe lei peranchi kau da le ga, anui du chakbe ze. Zai ma, anui mau ai mak kelungki ge, nching teibe luage, anui tewmi, anui tâne tewmi ze, anui Christian ne, tew zun ze, anui tew ta ra. Tew neibe ze, tew dui za Christian ne. Pungsu la ngau te nia, ya, raki ta lu rau. Kakelum rabe hî la mei lei wa tui da. Ya, lum rabe hî ra nai tui la kene. Ra du kelum ra, raki ta kun ta la ke mei ta ngau lu mai kam. Aga ma, pungsu ta i lei sui. Hera zu kelum ra cha ra ze, i lang ze kakelum hî lei zu da ne. Lei du anui dage, chi ze changtau lakbe bam ziegene, anui dage. Lung ni ne ze Hera ne lun nai ze ra de hî ge, na anui hangge pî bam lu ge. Kesiame du du, kehîme du du, lukam ra hang Tingwang a mai lei ga, te me ku lei. Pechu zua pe Juda ben chang lu du du, lu lei, ku lei ba. Juda bai, Juda bai, Juda sai de lei, Juda mang ka sai de lei. Ti lei lu ge. Pa ning ku mei lei zai ne, a se lei de lei. Ai ga zau sang ma lei kam lei lu.